podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rugby Cymru. Helo, siwmai a chroeso I benod arall a penod ola'r tymor o bodlediad Rugby Cymru. Odi, mae wedi cyrraedd radeg yn ar tymor le mae'r boots di mynd gadw mae'r haf, mae chreuwyr naill ai mynd bant y Cymru neu'n mwynhau bach o hoi, a fyddwn ni hefyd yn rhywbeth tebyg ar y podlediad. Dwi'n falch iawn I gael dweud unwaith yn rhagor bod fi'n cael cwmni Nick a Andrew noswaith dda siwmai i'r ddoi o chi'ch doi'n iawn. Noswaith dda, dwi'n iawn. Noswaith dda, da, diolch. Da iawn, da iawn. Mae cwpl o wythnosau wedi bod ers bod wedi cwrdd diwetha. Ti Nick di bod yn De Affrica, mae Scarlett di bod yn dilyn a mae'r undeb a'i trafodaethau o'r cytundeb PRA. Wel, mae yna ddatblygiadau wedi bod. Erbyn hyn, ni'n gwybod wrth gwrs bod Gaerdydd a'r dreigiau wedi arwyddo'r cytundeb, ond bod y Gweilch a Scarlett wedi penderfynu peidio. Beth newch chi o'r holl beth, boes? Mae'n twmlo fel bod ni Catch-22 ddim yn gwybod yn iawn beth fydd yn digwydd ymhen 2 flynedd pan mae'r cytundeb presennol yn dod I ben. Gei di mynd cyntaf, Andrew, na'n mynd ar ôl, fel tîm sydd wedi ar synio'r y cytundeb. Mae'n diddorol. Rhyw fath o teimlo fel Civil War sy'n mynd mlaen gyda'r dwy ran ar gorllewin ar hyn o bryd. Mae'n anodd I fel amddiffyn yr undeb I rai raddau, herwydd mae jyst yn anodd I gweld sut mae hwn yn enwedig yn y dyfodol, sut maen nhw'n mynd I wneud pob tîm yn hapus ar ôl hwn. Ond fi'n hapus bod Caerdydd, o dim dewis gan Caerdydd, yn rhaid I nhw arwyddo'r cytundeb. Ond fi'n meddwl, mae jyst yn mes enfawr. Sa'n siŵr beth sy'n mynd I ddigwydd yn y ben draw, ond fi'n jyst hapus bod rhyw fath o sicrwydd gyda Caerdydd ar hyn o bryd, ond fi'n cydymdeimlo gyda cefnogwyr Scarlett a'r Gweilch. Mae just very clanas yn dydi. Dyn ni eisiau, erbyn wan, ni eisiau chydig bach o mwy o fanylion gen y Scarlett a'r Gweilch I cael gwybod pam dyn nhw ddim wedi synio'r cytundeb. Does dim byd wedi o'r allan, wrach mae pethau'n digwydd tu ôl I llenni, gobeithio mae pethau'n digwydd, ond mae'n just ofnadwy yndi. A be dwi ddim yn deall, diwedd mis Ebrill, o'r ABT ni'n deud, dyn ni bron yn pethau fel yna, a wedyn, llain o fus wedyn, yn deud, seismic changes yn y byd rygbi proffesiynol. So dwi ddim yn deall beth sydd wedi digwydd. A dyna pam dwi'n, flin chydig bach amdano fo. A fi'n credu, felly, mae amseru'r holl beth bach yn bryderus hefyd yn yn amlwg, mae'r Gweilch yn edrych I symud nôl I San Helen, a fi'n gwybod mae'r cais cynllunio wedi mynd trwyddo nawr, ond mae hwnna I gyd nawr yn taflu hwnna mewn I cwestiynau beth sy'n mynd I ddigwydd wrth reswm os ymhen 2 flynedd, does dim tîm rygbi proffesiynol yn Abertawe, beth sy'n digwydd I San Helen wedyn. Wrth gwrs, yn y cyfnod yma ni wedi gweld Gaerdydd yn mynd dan perchnogaeth yr undeb sydd wedi wrth reswm taflu fwy o gwestiynau wrth y rhanbarthau eraill. Ond dwi'n cytuno ti Nick, fi'n credu beth sy'n angen nawr yw atebion wrth y rhanbarthau yn y gorllewin o ran sy'n mynd rhoi'r manylion I gyd I ni, ond rhyw fath o syniad pam bod nhw wedi penderfynu mae dim hwn oedd y cytundeb gorau iddyn nhw. Beth sy'n ddiddorol wrth gwrs yw mae bwrdd y URC yn gweud bod nhw'n mynd I gymryd atebion wrth yr undeb. Dyn nhw'n wedi gweud i'n byd bod rhaid I Gymru roi 4 tîm. Mae hwnna'n ddiddorol yn ei hunan, falle, bod nhw ddim wedi dod mas a gweud chi wedi cytuno I 4 rhanbarth neu 4 tîm, mae raich ar hynna, bod nhw wedi dod nôl a gweud, wel, fe gymeron ni beth mae'r undeb yn gweud. A ni yn y gyfarfod,
rhan o rap, teulu rap. O be yma'n nhw'n deud, fel dwi'n deall o, does dim byd mynd i digwydd dros nos. So with a lead-in wrach tan 2027, oedd o ddim dweud, a peth yw, mae undeb rhan o'r stakeholders y URC. So, so wrach yn dyfodol, fi'n ar un tîm wrach, mwy na dau tîm rhai, ond bydd y lead-in tan hynny. So, fel dwi'n deall, bydd yna pedwar tîm yn chwarae yn yr URC tan 2027. Wrth gwrs, ni wedi gweld, wel, fi'n siŵr bod chi wedi gweld yn ymwneud hefyd, sôn bod tîmoedd o America efallai yn, yn cael eu cyflwyno i'r URC. Na, fi'n gwybod mae lot o gwyno'n barod am y teithio i'r Alban, i'r Eidal, Iwerddon, De Affrica. Bydde flight i America yn good trip, dwi'n siŵr i wylio, ond bydde fe'n tipyn o daith am gêm o rygbi mewn un penwythnos. Wel, hwnna wedi dod allan o'r wasg. Yn y cyfarfod, oedd y sôn chydig bach, o rwy'n gofyn cwestiwn am tîmwr Georgia. A oedd o dweud, wel, dyn ni wastad yn edrych am y dyfodol, ond never say never, ond nhw'n dweud, wel, mae rhaid y bod o safon i gallu bod yn gallu cystadlu yn yr URC. So dwi ddim yn deall, dwi ddim yn meddwl fydd hwnna'n digwydd o gwbl. Just allan o wasg, di hwnna. A beth, mae'n spin bach o stori gwahanol, mae'n cadw'r URC yn y wasg a hefyd cythryblu cefnogwyr Cymru. Felly sy'n meddwl, wel, bydd y sgarlais ar gweilch yn mynd a fydd Miami a Seattle neu beth bynnag yn ymuno ar URC, ond cawn weld. Beth bynnag, ar hyn o bryd, mae pedwar tîm da ni. Oni bai bod chi eisiau ychwanegu mwy i'r PRA. Fi'n credu mae wedi mynd yn dawel nawr, felly bydd hon yn stori fydd i'n siŵr bod ni'n pigo lan tymor nesaf eto. Ond os nag os ti'n mynd yn fwy, ewn ni mlaen i edrych, i grynhoi llwyddiannau, a felly diffyg llwyddiannau'r pedwar rhanbarth dros y tymor, a hefyd edrych ar record 100% Cymru o golli pob gêm sy'n ddim yn byth gwych, ond dyna ni, fel y mae, reit. Fi'n mynd i drio, ble fi wedi colli, na, ma ni, reit, sori, fi'n rhannu a siarad. Yn amlwg, os chi'n gwrando ar y podleidiad yma, mae'r bit nesaf yma yn mynd i fod yn ddiddorol bod ni'n edrych ar PowerPoint presentation mae Nick wedi wneud yn adolygiad o tymor 2024-2025. Wedyn, enw tŵr slaid, mae fel maen nhw dati, fel ti'n Nick wedi creu nhw. Diolch yn fawr iawn i ti am dy waith penny gamp. Na, ti wedi mynd lot o waith, diolch yn fawr i ti. Felly, i ddechrau, Caerdydd, fi eisiau symud hwnna, achos dwi'n gweld yn wych yma. Caerdydd... Gael eich dweud un peth cyn ni dechrau. Just chydig bach o'r gyd-destun, really. Mae'n rhaid i ni cofio'r, mae'r arian wedi mynd lawr, mae cyllid wedi mynd lawr, ond dwi'n meddwl oedd y blwyddyn, y tymor cyntaf, wedi mynd lawr y 4,000 a hanner o fannau. So felly, mae o'n context ydy, sut mae'r tîmau o Gymru wedi gwneud. Dwi'n credu bod Scarlett a'r Gaerdydd yn enwedig wedi felly over-achieveo i beth o bobl yn disgwyl. Fi'n credu bydde ti'n ar gwerch yn yr un categori, ond gan bod nhw wedi cyrraedd y play-offs llynau, fi'n credu bod hwnna felly wedi wneud Lenny edrych yn wath yn wath na beth oedd e, really. Ond fi'n credu Andrew fel cefnogwr o di, ti'n edrych ar y gêm wedi ennill a gati gymharu a llynau. A dwi'n cymryd bod ti'n hapus iawn gyda tymor, falle bod arwyddion o gyrraedd y gêm ar gyfle wedi ffido tua diwedd y tymor. Sicr yn hapus. Mae wedi bod bron yn anrhydedd i wylio Caerdydd tymor yma, yn wedig fel buddigoliaethau erbyn Munster, Ulster yn Parc yr Arfer. Nhw'n noson, oedd yn just noson gwych i weld y ddwy gêm na.
Ond mae'n diddorol edrych fel yn tymor 2022-2023, o'n i di ennill mwy o gemau, a o'n i meddwl o lot o cefnogwyr yn ystyried tymor hwnna fel oedd yn bach o fethiant. Dwi'n gwneud yn dda yn Ewrop, ond yn y cyngar ni wedi gwneud yn well na ni wedi gwneud tymor yma. Ond ni gweld tymor yma fel llwyddiant enfawr, ond fel mae Nick wedi dweud, ti angen ystyried y cyllid sydd gan y tîm oedd eleni, a sicr welliant o tymor diwetha, ond mae'n diddorol hefyd edrych ar y pwyntiau, y gwahaniaeth yn pwyntiau. O'n i wedi cael lot o pwyntiau bonus tymor diwetha, ond fi'n meddwl y gwahaniaeth yw tymor yma, mae'r cyngor wedi bod lot mwy cystadleuol. So mae wedi bod, ti wedi gweld lot o tîmoedd yn curo ei gilydd, oedd Gianed oedd e'n bach o walkovers, oedd yn mwy aml. So, sicr hapus tymor yma i gymaru â tymor diwetha. A byddwn ni'n meddwl hefyd, wrth gwrs, wrth feddwl, fi'n gwybod mae'n hawdd fel hindsight a wonderful thing, ond wrth weld popeth sydd wedi digwydd yn y mis diwetha, a mae rai bod y chwaraewyr wedi bod yn ymwybodol yn gynt yn y tymor, felly bod pethau ddim yn wych yn yr ganol oddi ar y cae, i gallu dod at ei gilydd, anwedig y gêm erbyn Munster. Fi'n credu hwnna yw un o'r perfformiadau mwyaf fel pwerus byddwn ni erioed yn gweld wrth Gaerdydd, achos oedd gymaint yn ei erbyn nhw, a oedd y dorf yn wych, a oedd e'n rili fel, oedd e'n fel, oedd e'n ysbrydoledig mewn ffordd, gwylio yr holl beth o gwmpas y perfformiad yna, jyst achos fel, mae fod fel, oedd eu meddyliau nhw ddim ar y gêm, a maen nhw wedi dod mas am y torf gwych, di gweld nhw'n dod dros y linell erbyn Munster, fe'n anhygol, really. Sicr. Oedd na rhyw elfen o aeddfedrwydd i'r perfformiad na yn erbyn Munster, ac yn sicr fel gêm o'na tymor diwetha ni wedi siŵr o fod colli, a tymor cyn hynny hefyd. So oedd e'n perfformiad anhygol erbyn Munster, a gyda popeth, gyda mynd mewn i administration a wedyn yr undeb dod mewn. Oedd na siŵr o fod, lot o chwaraewyr yn meddwl be yw dyfodol nhw ar hyn o bryd. So, i troi lan fel ni wedi yn erbyn Munster, hefyd, o'na ambell gêm fel erbyn y Gwelch, ni'n meddwl, oedd bron syth ar ôl i hefyd, oedd hwnna'n gêm fel tymor diwetha ni siŵr o fod wedi golli. So, di bod yn hapus iawn gyda ambell perfformiad tymor yma. A Nick, wrth gwrs, Carfan ar y cyfan, reit ifanc yn Gaerdydd, mae'n argoeliad gyda chwaraewyr maen nhw wedi arwyddo. Fydd tymor nesaf yn dymor da arall iddyn nhw ar y ca. Dwi'n meddwl mae'n adeiladu rhywbeth yn di, a beth sy'n diddiorol wan, mae rai sôn os di siarad mynd i aros hwnna, neu wedi symud i tîm Cymru. Felly, dwi'n meddwl mae'n pwysig i fo aros hwnna, a fel dwi'n dweud, adeiladu rhywbeth am y dyfodol. So, ond yn sicr, nhw'n gallu edrych yn ôl yn dweud, a gath o tymor eitha dda. A fi'n credu, beth nath Gaerdydd yn dda, a Andrew Siôn cytuno, wel, ddoi chi'n cytuno felly, yw y chwaraewyr wrth nhw arwyddo llynau, oedd yna gymysgedd dda, so mae'r llun Dan Thomas ar y sgrin fan hyn, fi'n credu bod wedi bod yn un o signings gorau rhanbarthau, really, achos mae brofiad o ar yn Lloegr, ac bod yn canol i 30 erbyn hyn, mae dal wedi rhoi shift da iawn mewn trwy gydol y tymor, a di dangos fel bod David digon i gynnig o hyd i'r gêm yma yng Nghymru. Sicr. Sorry, Nick. Chwaraewyr ni wedi cael tymor diwetha, na lot o chwaraewyr sydd ddim bron yn cystal i chwarae i Gymru hyd yn hyn, a o'n i'n edrych ar fel pwy fel signing y season, a chi'n gallu dadle bod pob chwaraewr wedi ymuno gyda rhyw fath o dadl i ennill y wobr. Yn wedig, yn meddwl, chwaraewyr fel Danny Southworth, ddim wedi chwarae lot o Exeter, a wedi dod, a dde bron yn dechrau tuag at diwedd y tymor, sy'n anhygol wrth ystyried bod Domachowski yn chwarae i Gymru. So mae hwnna'n rhywbeth dda, yn wedig Johan Mulder oedd wedi dod o De Affrica, meddwl 2 gêm proffesiynol oedd i chwarae i Bulls i Llewod cyn
cyn ymuno â Caerdydd, a wedyn tuag at diwedd y tymor oedd yn dechrau. So, o'n i wedi rhoi o chwaraewyr sy'n hwyr o'n meddwl. O'n i ddim yn chwaraewyr sydd yn mynd i chwarae gemau ryngwladol neu mynd i fel dechrau pob gêm, ond nhw'n dda pryd oedd y chwaraewyr i ffwrdd gyda Cymru, a nhw'n gallu dod mewn a rhoi shift mewn. So, angen rhoi pob clod i siarad am hynny, oherwydd mae hwnna yw bron y reswm pam o'n i wedi gwneud lot well tymor yma, fi'n meddwl. Felly, pen ar y bloc nawr, Andrew, gan bod ti wedi sôn am chwaraewyr da fyna. Pwy fydde ti'n gweud, y ddoi o chi, pwy fydde chi'n gweud falle yw chwaraewr y tymor o safbwynt Gaerdydd? Pwy yw'r un chwaraewr sydd wedi rhoi law lan a gweud fi eisiau'r award ma eleni? I fi, mae angen bod Josh McNally oherwydd yn yr awreng, ni wedi wastad dioddef o ddim ond cael fel un neu dau chwaraewr dda, a yn sicr yn y 2 neu 3 tymor diwetha, doedd ddim chwaraewr fel nailed down i chwarae yn yr awreng, a mae Teddy Williams yn sicr di dod ymlaen dda a aeddfedu lot fwy. Oedd e'n captain am ambell gêm tymor yma, ond pob wythnos pan chi'n ceisio dyfalu be tîm mynd i fod, chi wastad yn gwybod oedd e'n Josh McNally a Teddy Williams. A fi'n meddwl mae Teddy Williams i wella oherwydd mae wedi bod yn chwarae gyda Josh McNally. A fi jyst mor hapus bod Josh McNally wedi rhoi o'n tymor nesaf hefyd. So fi'n meddwl oedd e'n clas tymor yma. Mae'n ddiddorol, ti'n sôn fyna bod Teddy Williams di gwella yn cael McNally wrth ei ochr e. Dyna'n union beth o'n i'n meddwl pan o'n ti'n sôn am Josh McNally. Yn amlwg mae game aid mewn wych, ond mae wedi tynnu Teddy Williams lan gymaint. I fi mae Teddy Williams awr o chwarae fel chwaraewr lot hun na beth yw e yn ei oedran, so mae gyrfa da iawn gyda fe o flaen e. McNally yn un o'r chwaraewyr ail reng na sy'n just yn neud lot o'r y dog work, the unseen work ti'n mynd gweld yn y 5 blaen. A Nick, os unrhyw arall di sefyll Na, mas? dwi'n cytuno wel, Carwyn ffaith mae wedi chwarae gymaint, ond dwi'n cytuno, wel allan i roed o i Teddy Williams, ond dwi'n cytuno efo Andrew ar y ddau wedi bod yn arbennig. A wedi wneud gwahaniaeth mawr i'r Caerdydd. Ond yn sicr, achos a fi'n credu, bod ni'n gweld lot o chwaraewyr ail reng felly'n ennill a colli gêm ei dimodd, mae cael 5 blaen tyn yn neud gymaint o wahaniaeth i berfformiad tîm, a fi'n credu mae'r ffaith bod Gaerdydd wedi troi gymaint o'r gemau o'n nhw'n colli da pwyntiau bonus i fod yn fuddugolaethau yn dod lawr i'r ffaith bod y pac di gwella, achos mae'r olwyr, maen nhw wastad wedi cael olwyr da, ond mae'r pac di ffrynt o lan nawr, a maen nhw wedi gallu tynhau yn y blaen, a mae wedi rhoi cyfle i bobl fel Carwyn dangos i doniau nhw ac ati. Ond felly, cyn bod ni sy'n mynd ymlaen, tymor nesa nawr ai y gol yw i gyrraedd y gêm ail gyfle, neu oherwydd o gymaint o ansicrwydd mynd trwy tymor nesa a wedyn ceisio adeiladu to, Andrew? Be bydde ti'n hoffi gweld falle o fan hyn? Fi'n dal yn meddwl mae yna ambell chwaraewr sydd angen i geisio cystadlu lot fwy yn ambell gemau. Nwedig fel ni wedi colli Rhys Litterick oedd yn eto, ddim chwaraewr oedd yn dechrau, oedd yn dda i fel enwi mewn pryd oedd Aderati yn Camp Cymru. So, meddwl ni wedi cael Javan Sebastian a Sam Wainwright sy'n dda, ond fi dal yn meddwl mae yna rhywbeth ni bach yn colli fyna, oherwydd mae Aderati, Sebastian a Wainwright, maen nhw'n fel solid grŵp o bobl, ond i dal yn meddwl mae yna rhywbeth ni'n colli fyna i nwedig wrth ystyried cael scrum gryf. Sa'n eisiau fel ysgrifennu nhw bant yn syth, ond fi ddim yn disgwyl scrum gryf o hwnna, a hefyd ni di arwyddo George Knott tymor diwetha, sa'n disgwyl McNally a Teddy chwarae pob wythnos, a fi'n meddwl mae yna gap enfawr wedyn rhwng McNally a Teddy a wedyn George Knott a Rory Thornton. Ond ni angen disgwyl rhyw fath o tymor ble allan ni cael rhyw fath o play-off place fyna, ond fi'n meddwl
hefyd, os ni'n rhoi rhyw fath o ymdrech mewn i Ewrop, byddai'n hapus gyda hwnna. Um, yn sicr wneud yn well na o'n i wedi gwneud tymor yma yn Ewrop. Ond ie, jyst ceisio wella, yn wedi gyda Sheriff yn meddwl trydydd tymor nawr. Bydd Sheriff yn hyfforddi, felly bydd angen rhyw fath o wmff mwy tymor nesaf yn credu. Cofio mae'na Ed Byrne yn dod yn ôl hefyd yn oes, gyda ddim Ie, yn chwarae lot, so bydd allan nhw gallu eich bach o wahaniaeth. A bydd yn dyddiorol weld Teim Bashan, sut mae o'n ie. chwarae yn Caerdydd. So bydd hwnna'n dyddiorol. Bydd yn wir a sôn am Teim Basham, symudwn ni mlaen at y dreigiau ac bod ddim cynrychiolydd gyda ni o'r dreigiau ar y panel, dwi'n siŵr fydd y trio ni yn cytuno bod hi wedi bod yn disaster i'r dreigiau a odyn nhw wedi cyrraedd fel the lowest of the low, odyn nhw nawr wedi cyrraedd fel rock bottom, a mae dim ond gwella maen nhw'n gallu wneud, neu odyn nhw'n mynd i gael tymor gwath blwyddyn nesaf. Dwi'n meddwl mae'n mynd i gwella. Ar papur, maen nhw'n edrych wedi'r senior rai chwaraewyr eitha dda. Gobeithio nhw'n gallu cadw'n ffit. Ond os nhw yn cadw'n ffit, dwi'n gweld nhw'n gwella. Dwi'n gweld nhw mynd yma'r wyth uchaf, ond jyst gweld nhw bod nhw'n gallu cystadlu yn bendant yn Rodney Parade a ennill lot fwy o geimiau. Ie, a fi'n credu felly, beth sydd angen nhw wneud yw edrych ar beth mae Connacht di wneud yn y 10 mlynedd diwetha, be mae Zebra di wneud, Benetton di wneud yn y 2-3 tymor diwetha, a defnyddio hwnna fel rhaid o platform. Sneb yn disgwyl nhw fynd i Leinster a ennill, sneb yn disgwyl nhw fynd i Glasgow a ennill, ond beth sydd angen nhw wneud yw pan maen nhw'n chwarae adre, a fi'n credu mae'r Lions wnaethon nhw chwarae adre yn yr ail neu trydydd wythnos, le mae mewn i'r fel cwartiau ola, nhw'n ennill 30-18 neu rhywbeth, maen nhw'n colli 32-30, a fel mae angen nhw dod mas o'r habit na yn Rodney Parade, achos mae Rodney Parade yn ga horrible, mae'r dorf ar eich pennau chi, dylse hwnna fo'n Fortress, a mae'r ffaith mae'r unig gêm nhw'n wedi ennill yn Rodney Parade oedd y mis mis Medi, pan oedd y tywydd reit braf yn insane. Ganol y geia, dylse nhw'n ennill bob gêm yn Rodney Parade, achos ond ie, na, mae sialens o'i blaen nhw tymor y Sandro, yn wedig i'r dyn sydd yn y llun yma'r prif hyfforddwr. Ie, bydd yn diddorol weld sut fath o dîm bydd y dreigiau os mae TRT yn cael pre-season llawn lle maen nhw'n gallu hyfforddi'n gywir. Herwydd fi dal ddim yn deall pam ond ni wedi gadael Dau Flanagan i adael. Mi'n meddwl yn mis hydre. Mi'n meddwl, just ar adeg hwnna, pam ond ni ddim wedi cael gwared fe cyn hynny. Fel bod, ni'n gweld e lot mewn pêl-droed hefyd. Mae'n fel elfen o, ti'n methu disgwyl hyfforddwr wneud unrhyw newidiadau os mae ddim wedi cael fel pre-season gywir lle mae'n dod i nabod y chwaraewyr. Yn wedig oedd TRT ddim yn disgwyl bod yn hyfforddwr chwaith. So, o'n nhw mewn safle mor wael i dyn oedd yn dod mewn oedd ddim eisiau wir hyfforddi. So ie, fi'n gobeithio just i'r cefnogwyr rhyw fath o rhywbeth positif i edrych ymlaen i bod gyda'r chwaraewyr sy'n dod mewn a TRT yn cael pre-season llawn, bydd nhw'n gallu bod lot well tymor nesaf. Odi, mae'n tomlo fel unwaith to, mae'r dreigiau ar bapur, di arwyddo chwaraewyr da, fydd yn cryfhau'r tîm yn y blaenwyr a yn yr olwyr, wrth gwrs, mae Dylan Lewis a Wyn Jones yn dod ôl o Harlequin sy'n chwarae. Nhw wedi arwyddo, dwi'n mynd i elenganu enw fe, ond canolwr Moana Pacifica yn Super Rugby. Mae'r arwyddion na
bod nhw'n arwyddo chwaraewyr sy'n mynd i wella'r tîm. Ond fi'n credu'r broblem ar hyn o bryd yw DNA y chwaraewyr sydd wedi bod yna ers 3-4-5 tymor yw ni ond yn gwybod sut i golli. A dyn nhw, mae eisiau dod mewn â chwaraewyr sydd mynd i newid y mentality na. Fi'n credu gallen nhw wneud hwnna, wedyn mae gobeithio nhw o falle pigo lan, sa'n mod, 4-5 i ddigoliaeth tymor nesaf. Ond tan bod nhw'n newid y mentality, fi'n ofni mae tymhorau caled nhw'n mynd i gael fel rhanbarth o ran canlyniadau. Mae'n mynd Mewn... i cymryd, Sorry. mae'n mynd i cymryd chydig bach o amser, dydi. So wrach, os nhw yn ennill 5 geimiau a wedyn wrach cael un oedd i gatre a just bod gallu cystadlu oedd i gatre hefyd. Bydd hwnna'n Ond, cam ymlaen. Ond sicr, achos ar hyn o bryd, maen nhw'n rôl o drysto oddi cartre. Gemau drysto fel yr hanner cynta a just fel um, trial cadw'r sgôr mor isel a sy'n bosib. Mae rai bod e'n galed, mae rai bod e'n demoralising iawn fel wythnos ar ôl wythnos, gwybod bod chi mas o gêm o fewn yr hanner awr, hanner cynta. Mae'n effernol o galed, really, i drial newid hwnnw. Ond mewn tymor gwael, os na ambell i sparc di bod o ran chwaraewyr, os unrhyw un chi'n meddwl sy'n sefyll mas, sy'n felly'n heiddi mention bach de. Dwi'n Um, meddwl, sorry, sorry, go on, Nick. dwi'n meddwl mae yn Eirin Owen wedi bod, mae o fath o chwarae dda, very consistent, a Hugh Anderson, mae gen i fo rhywbeth, dwi'n meddwl, a Wainwright yn wastad yn chwarae, pryd mae'n chwarae dda. Sori, Andrew, beth wyt ti'n mynd i weid? Ie, o'n i'n mynd i ddweud yn Eirin Owen yn sicr. Fi'n cytuno gyda Nick hefyd. Fi'n meddwl mae Ryan Woodman yn chwarae o'r arferchog hefyd. Proper nuts and bolts. Fi'n meddwl ymhen rhyw 1 neu 2 blwyddyn bydd yn chwarae i Gymru herwydd fi'n really hoffi sut mae'n chwarae. Yn wedig pryd nath Caerdydd chwarae dreigiau, meddwl mis Rhagfyr, oedd e'n nuisance enfawr a ni just about i ennill i gêm yn y 10 munud ola a then ym mhob man am gydol y gêm. So yeah, fi'n really mwynhau wylio Ryan Woodman. O, fi'n cytuno'r ddoi o chi'n credu, ie. Aneurin Owen yn enw o ni wedi gwneud nodyn ohono hefyd. Fi'n credu mae fe'n wedi bod yn anlwcus dan efiadau. Neu o bosib bydde fe wedi cael gemau Gymru. A dwi dal yn meddwl bod e'n cnocor o drws na. Felly os gallai gael tymor llawn dianaf, byddwn ni'n mynd syni i weld yn y mix. A ie, mae chwaraewyr fel Ryan Woodman gyda nhw, a'r broblem yw nawr yn dwe, yw mae fe dechrau yrfa proffesiynol, a mae jyst yn cael colli ar ôl colli ar ôl colli. Os gallen nhw newid hwnna, fydd e'n un o'n gwella fel chwaraewr, achos bydd e'n pisach ar y ca, a wedyn bydd e'n codi performance. Dwi'n credu bod yn anhygol bod Aaron Wainwright yn gallu chwarae fel mafen chwarae wrth feddwl sut mae'r dreigiau wneud wythnos i wythnos. Mae'r ffaith bod e'n codi gêm gyment i Gymru yn dweud lot amdano fe fel person o fel chwaraewr. Ac os yw'n gwrando, llongyfarchiadau, o'n i'n gweld bod e wedi dyweddio dros yr wythnosau diwethaf, felly llongyfarchiadau ti Aaron, os ti'n gwrando. Felly tangent, sorry, tangent. Un tangent arall sy'n ei wneud ar dreigiau, be bydden nhw'n wneud i gael Sam Davies nôl yn chwarae yn Rodney Parade ar hyn o bryd, mae wedi bod chwarae yn reit dda mas yn Ffrainc i Grenoble. Wedi wneud awyrddor cytundeb newydd efo Grenoble, ti'n meddwl. O di, felly gêm fawr ddyn nhw wrth nesaf yn gobeithio aros lan. Beth bynnag. Dwi'n cymryd bod ni gyd yn cytuno dreigiau tymor nesaf, ennill mwy o gemau, cael y dorf nôl ar ei ochr o wedyn, falle dim benni gweilor o'r tabl, I guess, yw'r prif obeth iddyn nhw. Ond cawn weld. Pre-season pwysig iawn, dim yn unig i'r tîm y fforddio, fi'n credu i'r rhanbarth i gael
bach o hwb i'r cefnogwyr cyn dechrau tymor nesaf. Felly symudwn ni mlaen nawr at y trydydd rhanbarth. A rhanbarth arall a newidodd hyfforddwr, wel, reit gynnar yn y tymor, wrth gwrs, Mark Jones yn dod mewn yn lle Toby Booth, oedd wedi coeddi bod e'n gadael, ond yn penderfynu gadael yn ystod y tymor. Nick, ddaeth o ti gyntaf nawr de, gan bod ti wedi teithio sawl gwaith o'r gogledd lawr i weld nhw, hefyd wedi teithio i'r De Affrica, wrth gwrs. Tymor siomedig i'r gwelch yn dilyn llwyddiannau llynau, neu ble wyt ti? Braidd yn siomedig, pan oedd ni mynd yn ôl at be'n digwydd i daith fan, dwi ddim yn, a hwn oedd yn cymeriad, os nhw eisiau cael gwared o Toby Booth, well nhw oedd yn edrych yn ôl rwan, oedd y ffordd nhw'n cael ei gwneud, oedd yn gwneud sens o gwbl, cadw fo, a wedyn, dwi'n meddwl, chwaraewr i wrth yn gwybod pwy sy'n arwain y tîm, pwy sy'n hyfforddi y tîm, a pan ti'n edrych yn ôl am y tymor rwan, colli yn erbyn dreigiau, dwi wedi gwneud hwnnw o blaen, ond colli allan yn zebre, a dechrau gwael, a ar ôl hynny, a ddodd Mark Jones cymryd drosodd, oedd oedd o chwarae dda, a chwarae toli bel o gwmpas, a edrych, a edrych yn eitha dda. Dwi'n meddwl, oedd nhw penderfynu trio mynd am y cwpan yn Ewrop, a oedd nhw'n siomedig yn erbyn Lyon, Catre, a ar ôl hynny oedd dim llawer a chwarae amdan. So, mediocre. Ond gobeithio allu gwella blwyddyn nesaf. Ie, o'n i'n gweld yn diddorol fel pan gemau back-to-back erbyn y Scarlets bod Mark Jones wedi penderfynu dewis dim tîm gwan, achos mae'n amharchus, ond dim y tîm cyntaf felly yn y gyngred a mynd amdani'n Ewrop, a wedyn wrth gwrs fel ti'n sôn, colli Lyon wrth sôn i, felly tasen nhw wedi targedu'r gêm y gyngred, felly mae'r gweilch wedi gwneud y gêm ail gyfle, dim y Scarlets. Ond Andrew, o ran y gweilch lenni, nawr wrth gwrs ni'n nabod nhw fel tîm sy'n very forward heavy gan ymlaen mynd am y pac rif. Ni wedi gweld y DNA yn newid bach gyda Mark Jones yn sgorio fwy o geisiau. Oedden ni bron o fod yn gallu fel sort of i maddau, forgive them, am gael tymor felly ddim cystel wrth bod nhw'n trial newid i steil o'i gemau nhw, a felly mae tymor nesaf dylen ni beirniadu tîm Mark Jones? Ie, mae'n debyg i dreigiau wrth ystyried bod angen rhyw fath o pre-season gyfan gwbl gyda Mark Jones. Fi'n cyd-ymdeimlo lot mwy gyda sefyllfa nhw na dreigiau herwydd rhywbeth yn mynd mlaen gyda Toby Booth oedd di arwen iddo fe adael, ond o'n nhw'n gwybod bod Mark Jones yn dod mewn tymor nesaf. So oedd e'n bach yn wahanol, ond fi'n meddwl byd nhw yn sefyllfa lot fwy cryf tymor nesaf i mynd mewn yn cydnabod gyda be mae Mark Jones yn ceisio wneud, sut mae'n ceisio chwarae. A fi'n siŵr o fod yn mynd i gweld nhw'n perfformio lot well, yn wedi pryd eith nhw mas o Ewrop, o'n nhw jyst yn edrych fel tîm mor blinedig. Felly, siŵr o fod gyda fel pre-season gyfan gwbl, ti'n mynd i cael y profiad o rhywun fel Jack Morgan yn dod nôl o taith eich iawod, sy'n mynd i os mae'n captain o'r gweilch wedyn, bydd e'n dangos fel lot mwy o arweiniaeth wedyn, a fi'n siŵr o fod meddwl bydd ni'n tîm lot well blwyddyn nesaf. A oedd e'n pob clod iddyn nhw i cyrraedd y play-offs tymor diwetha. Sa'n credu bod nhw wedi gweithygu gormod, ond fi'n siŵr o fod meddwl bydd nhw'n ennill mwy o gemau tymor nesaf, yn wedi fel chi'n trafod y gêm erbyn Zebra, dreigiau, siŵr o fod sa'n disgwyl yr un sgôr tymor nesaf. A dyna'r peth yn ffordd, fi'n gwybod mae'n amhosib dewis y tîm cryfa ym mhob gêm, ond tasen nhw wedi perfformio bob wythnos fel wnaethon nhw erbyn y Scarlets yn Ewrop, bydde'r sgwrs ma'n un hollol gwahanol le fydden ni'n trafod bod nhw'n y pedwar uchaf. Felly fi'n credu ar bapur, mae tîm y gwerch yn ddigon da i fod yn cystadlu
am gêm gartre yn y play-offs, ond wrth gwrs, beth sy'n anodd yw unwaith mae newidiadau achos tîm Cymru neu anafiadau neu pethau, mae'r safon wrth reswm yn disgyn. Ond fi'n credu un peth sy'n galanogol yn edrych mlaen i tymor nesaf yw'r ffaith bod gymaint o arweinwyr o fewn y tîm di ail arwyddo. Fi'n credu bydd gymaint o brofiad yn tîm y gwelch. A wrth gwrs, symud i San Helens, fi'n credu bod hwnna'n mynd i gael fel gymaint o effaith positif um, ar y ca, ond hefyd fel profiad i'r cefnogwyr oddi ar y ca fydd yn twmlo, fydd yn twmlo fel clwb rygbi to, le fi'n credu, falle ar hyn o bryd, maen nhw'n rhannu stadiwm gyda'r tîm Pêl Drod. Mae'n amlwg fel bod mae stadiwm Pêl Drod i'w we, mae'n bach o fel empty bowl am ran fwyaf o gemau'r tymor. Felly fi'n credu fydd cael St Helens a gymaint o arweinwyr, fel ti'n gweud, Jack Morgan o'r llewod. Os gallen nhw ddechrau'r tymor yn dda, bydden gosod nhw lan am flwyddyn fi'n credu. Ie, Amser. a'r ffaith, ddim yn colli llawer, mae yn byd, ond dwi'n meddwl gobeithio bydd Ryan Smith yn gallu setlo, a mae o'n edrych, fel rhywun sy'n gallu bod sy'n gallu adeiladu i'r garfan. Yn sicr, a dyna ti moyn wrth chwaraewyr ti'n arwyddo fel yna, yw bod nhw'n dyn nhw'n llenwi sgidiau rhywun fel Adam Beer wrth reswm, ond bod nhw'n dod mewn a wneud gwahaniaeth. Mae'r ffaith bod nhw yn dod draw a'n rhoi stamp ar y gêm o hyd yn beth positif. Chwaraewr y tymor, mae hwn yn un anodd, dyn ni'n meddwl, Nick, achos mae gymaint o unigolion di chwarae'n dda iawn yng Nghrys y Gwelch. Mae'n rhywbeth lle ti roi fwy na un award mas. Wel, na i fi, wel, mae yna rai sydd wedi chwarae dda, ond herwydd mae'n chwarae mor dda i Gwylch a Cymru, weithiau ti'n meddwl, Jack Morgan. Ond mae'n gymaint o chwaraewr dda. Mae'n rhaid i chdi dweud, hang on, mae o'n just arbennig o'r dda. Mae'n just different standard i pawb arall. So, i fi, Jack Morgan. Anodd angytuno gyda hwnna, Andrew? Methu angytuno gyda hwnna gwbl. Mae Jack Morgan, mae chwaraewr ardderchog, a yn wedig nes i creu fideo ar YouTube rhywbeth nos yn ôl o Jack Morgan, a yr uchafbwyntio tymor yma di just bod yn anhygol. Yn wedig mewn gemau fel i ffwrdd o'n Ewrop, erbyn y tîm o'i Ffrangeg, oedd falle gemau sydd mynd i fod mwy anodd, mynd i'n mynd i targedu rhywun fel Jack lot mwy, a gymaint o fel big tackles, big turnovers. Mae just yn chwaraewr mor dda, ond hefyd fi eisiau just rhoi clod i Morgan Morse hefyd pob tro fi'n gwylio fe chwarae. Bydd ti beth yn ystyried i fod yn 20 mlynedd oed. Chi'n meddwl bod wedi bod yn chwarae am 10 mlynedd diwetha. Mae just mor aeddfed am oedran fe. A eto mae chwaraewr fi'n disgwyl i bod yn gamp Cymru rhywbryd yn y dyfodol. Sorry, Nick, cerdi. No, sorry, just sôn am y back row. A bydd, obviously, mae Tiprick yn symud drosodd o'n i ffordd i'n diffyn. Ond mae Ross Mariati yn ymuno, a rhywun efo lot o brofiad. So bydd hwnna, gobeithio, bydd hwnna'n rhywbeth ar i tîm hefyd. Yn sicr ydy, mae Ross Moriarty un arall sydd wedi elwa o chwarae mas am Ffrainc. Mae wedi cael cyfnod, anafiadau unwaith eto, cyfnod bach da. A bydd ei brofiad just bydd fel Morgan Morse yn gallu tynnu wrth ei brofiad tynnu wrth profiad Jack Morgan. Ac fel ti'n gweud, mae'n edrych fel season pro yn ei mlwydd ddod, ond bydd e'n gallu cael y profiad mae gyd wrth i gyd chwaraewyr. Fydd e'n ni elevato fe i dynod rhagor mewn ffordd. A mae'n anodd dewis unrhyw un i blaw Jack Morgan, really, achos mewn tymor le mae rygbi yng Nghymru ar y cyfan wedi bod yn sal, o pawb yn disgwyl i gael ei ddewis i'r llewod. A fi'n credu mae hwnna'n dangos faint o
faint mor aml mae fe'n perfformio'n dda. Fel, I fi, mae perfformiad gwael dy Jack Morgan yn 8 mas o 10. Achos dyna'r safon mae fe'n cynnal mewn ffordd trwy bob gêm yn chwarae, ond na, odi, mae fe'n out of this world. Mae fe'r peth agosa i chwaraewr back row o Zela Newydd fi'n credu ni wedi cael yng Nghymru ers tipyn o amser. Mae 'da fe'r steil na i'w gemau. Wedyn, edrych mlaen i tymor nesa, Nick, wrth gwrs, sy'n mynd i St Helens cyn Nadolig. Beth yw dy obeithion di? A dwi'n gemau ar gyfle neu canolbwynt i'r Ewrop beth bydd ti'n hoffi gweld? Na, fyswn i canolbwyntio ar gêm ar ail gyfle. A dwi'n disgwyl nhw fod yn y top 8 hefyd. Ie, wyt ti'n gweld nhw ond yw'n gallu hyd yn oed gwthio am y pedwar ucha? Neu, a di hwnna falle'n gofyn gormod, cam yn ormod i'r gwych tymor nesaf? Ie, fi'n meddwl gyda'r cyllid mae tîm oedd yn Cymru gyda. Mae'n mynd i bod yn anodd i ceisio mynd am y top pedwar. Ond fi'n meddwl os mae un tîm yn Cymru, nath Scarlett cyrraedd y top 8, fi'n meddwl os mae un tîm yn Cymru sy'n gallu wneud pethau against the odds, mae'n y gweilch mwy na aml. So, ie, sa'n credu, fi'n meddwl top pedwar bach yn bell i'r gweilch, ond sa'n byddai ddim yn surprise os mynd i fod. Na, Be, na. be, Sori, be mae'n anodd i tîmio Gymru ydy i trio gwneud y ddau, i wneud yn dda yn Ewrop a hefyd. So wrach mae rhaid, just defnyddio'r Ewrop. Mae'n wahanol y Scarlets, wrach, oherwydd maen nhw'n y cwpan mawr. Ond wrach ei lleill, just wneud rhywbeth, defnyddio Ewrop fel rhywbeth i datblygu a canolbwyntio ar y cymer. O, definitely. Yn enwedig, os ti'n cyrraedd ffinest gyntaf o gêm yn Ewrop, bod ti wedi ennill pob gêm yn y gyngred, ti ddim yn mynd i risgo hwnna rili wedyn am gêm yn Ewrop. A fi'n credu, gyda fformat Ewrop fel mae fe nawr, ti bron o fod, os ti'n gallu ennill dy gemau adre yn Ewrop, ti bron o fod Da chi'n yn yr trwad 16. 16, ie. O, di, os ti'n yn 16 ola, wedyn potluck yw'r rili pwy ti'n chwarae yn dweud. Mae'r rankings mor random ar hyn o bryd. Ond dyna ni. Felly ie, mlaen o'n i'n nawr ar rhanbarth ola, sef y Scarlett. Tymor Tymor cymysg, byddwn ni'n gweud. Fi'n cofio, cyn dechrau'r tymor, nes i weid os oedd da Scarlett unrhyw obeth o gyrraedd y 6 ucha, oedd rhai nhw ennill pedwar, cyrraedd y 8 ucha, oedd rhai nhw ennill pedwar o'r 6 gêm gyntaf yn y gyngred. Ath hwnna mas trwy'r ffenest, achos wnaethon nhw gael gêm gyfartal, a wedyn colli y ddwy nesaf. Ond na, mae dweud pwyr chwarae teg bod lot o critics, a lot o bobl wedi bod yn galw am ei bennau yn ystod y tymor unwaith to, wedi troi pethau o gwmpas, a wedi wneud y Scarlett yn tîm anodd i feiddi, ond hefyd un sydd yn neis gwylio nhw'n chwarae. A fi'n credu oedd hwnna wedi mynd ar goll dros y ddoi dymor diwethaf. Mae'r ffaith bod wedi gallu troi pethau rownd, bod yr odds yn ei erbyn y chwarae teg, oedd neb yn disgwyl yn neud e. Mae fe di, he's done it the hard way, really, yn meiddi Leinster a ennill yn Africa, ond mae wedi bod yn dymor fel na i'r Scarlett Lenny, le mae pethau wedi mynd o plan, ond felly dim plan A oedd e chwaith. Ie, i fi, mae'n wedi gwneud dda, a ffordd nhw cystadlu yn erbyn Leinster yn ddilyn hefyd, ddangos maen nhw ar y ffordd iawn. Ie, dyna'r peth y ffordd, fe. Oedd neb, sa'n credu un o'r most one-eyed Scarlett yn disgwyl buddigoliaeth allan yn nilyn yn y gêm ail gyfle, ond mae dan nhw'r ffordd hyn o dy signod i mewn yn ystod gêm i wneud ti feddwl falle bod yna bosibilrwydd bod yna'n digwydd, a fi'n gwybod oedd hi ddim mor agos â ni yn diwedd yn y sgôr. Oedd y perfformiad yn gosod y chwaraewyr yn
yn un sy'n rhoi hyder a lot o hwb i fi fel cefnogwr yn edrych mlaen i tymor nesaf. A nawr, fi'n credu cynnal y safon na, sy'n mynd i fod yn galed i'r sgaled. Fi'n credu maen nhw wedi, gan maen nhw wedi over-achieveo lenni, bron y fod, mae'r disgwyliad mae'r blwyddyn nesaf, fyddwn nhw'n parhau ar y safon hyn, a wrth gwrs gyda'r ansicrwydd o'r PRA a'r cyllid ac ati, mae'n anodd gweld nhw'n wneud lot gwell na hyn. Ar hyn o bryd, fi'n credu mai crafu mewn i'r gêm ail gyfle fel yn y gorffen yn 7th to 12th bracket i'r sgalais ar hyn o bryd. Hmm. A, Sorry. dwi'n gytuno, ond mae'n anodd ail tymor yndi. So fydd bobl canolbwyntio mwy am Scarlets, ffordd maen nhw'n chwarae. Ond dwi'n disgwyl bod yn y mix blwyddyn nesaf eto. O, mae'n neis fel, fi'n disgwyl gweld ni'n colli bob gêm, neu rhan fwyaf o'n gêm ni yn Ewrop. Mae'n neis bod nôl yn y Champions Cup a just fel, just cael y profiad o tîmoedd mowr yn dod i Barc Ysgarles. Wastad, mae'n creu rhywbeth o buzz mewn ffordd. Fi'n cofio y gweilch tymor madd, tymor diwethaf, sori, mae buzz yn dod gyda fe. Mae'n braf gweld hwnna'n digwydd rownd y clwbiau ma'n wedig mewn adeg sy'n mor anodd i'r rhanbarthau. O ran chwaraewyr, Andrew, sy'n rhywun ti wedi sefyll mas i ti? Mae lot o chwaraewyr i fi wedi wneud o da. Pwy sy'n sefyll mas i ti fwyaf? Fi'n meddwl mae ble Murray di bod mor dda tymor yma, yn wedig sydd wedi wella o gêm i gêm. A oedd yn wedig, i fod yn onest, o'n i ddim yn meddwl oedd e'n chwaraewr gret ar y ddechrau. A ni bron yn meddwl yn y hydra, o'n i ddim yn credu bod yn heiddi dechrau i Gymru, ond yn y chwe gwlad oedd e'n anhygoel i Gymru. A hyd yn oed ers y chwe gwlad i'r Scarlets, mae wedi cynnig rhywbeth, does dim lot o chwaraewyr yn Gymru yn aml yn cynnig, a mae wedi bod mor dda, a bron arwain y Scarlets gyda rhai o'r ceisiau mae wedi sgori. Just i roi fath o hwb i nhw hefyd. So really di mwynhau gwylio ble mae'r chwarae tymor yma. A Nick, beth amdano ti? Oes unrhyw arall i sefyll mas, neu wyt ti'n cytuno? Dwi'n cytuno. Gareth Davies, a tho cael tymor arbennig o'r dda. Ffaith ydym yn chwarae i Gymru rwan, dwi'n meddwl wedi helpu fo. A oedd o'n methu dwi'n meddwl, yn erbyn y Leinster. Mae'n cael cymaint o effaith, mae'n cynnig cymaint. So mae rhaid nhw meddwl am dyfodol heb ond fi'n siŵr fydd o dal yn y blwyddyn nesaf, a dwi'n siŵr roed cael effaith mawr ar y geimiau. Do, cytuno ti. A fi'n credu, nath Archie Hughes yn meddwl chwarae'n dda iawn erbyn Leinster, o fi'n credu beth mae Gareth Davies yn neud yw tynnu llygad yr amddiffyn, achos mae fe'n neud darting runs fel support runner. Ti'n bod o'n gorfod cadw un llygad arno fe, so mae fe'n ffindo gaps neu creu gaps. Fel ydy, dyw Archie ddim cweit yn y safon na eto, ond os yw'r Gareth Davies am 2 flynedd arall, mae'n dysgu wrtho fe, mae pethau yn argoel i'n dda i'r mewn o'r ifanc. Un chwarae arall dwi eisiau sôn am, Marnus van der Merwe, y Warthog fel mae wedi rhoi nickname i unan. A fe fi'n credu mae fe just bach fel tag burn pan ddath gyntaf, really. Neb yn disgwyl lot ond fe just fel pawb yn meddwl mae support second choice o dde fe i Ryan Alaya. So fi'n credu, ma fe wedi cael ei alw mewn i garfan De Affrica ar gefn i berfformiadau fe i Gris Scarlett. A mae hwnna'n dangos fi'n credu y tymor mae fe wedi cael. A mae just i engine e, dwi'n beth yn stopo yn wastad, mae'n mynd a mynd a mynd, a mae fe'n popo lan gyda rhediadau, gyda tackles pwysig, a mae just i taflu na'n o gwmpas y cad i bod yn signing da iawn i'r rhanbarth mewn ffordd. A fi'n credu, beth sy'n rhaid ni i'r bob rhanbarth wneud, os ydyn nhw'n cael signing fel na, fel McNally yn Gaerdydd, ti'n neud y mwyaf o fe,
trafod o'r dati, achos ni'n gwybod mae falle 2-3 tymor a bydd rhywun â fwy o cash yn dymuno amdanyn nhw, ond trafod nhw gyda ni, mae'n ni gymryd y mantis ono fe a wneud y mwyaf ono fe mewn ffordd. Felly na, tymor balch iawn i'r Scarlett a o'n safbwynt i blwyddyn nesaf. More of the same, please, Dwayne. A os gallwn ni gorffen chydig yn uwch yn y tabl iawn, ond fi'n credu mae Ewrop yn mynd i fod yn baptism of fire a oni bai bod ni'n cael dros caredig. Mae siŵr fod, fi'n mynd gwybod os oes dro caredig i gael yn y Champions Cup nawr, bellach mae'r tîm mor dda, ond her gwahanol, sialens gwahanol, ond buzz nôl lawr yng ngorllewin Cymru ar y ca beth bynnag. Felly dyna ni, dyna'r rhanbarthau wedi gorffen. Symudwn ni nawr de ymlaen at Gymru. It's rhaid i ni. Wel, ie. Yr unig beth yw, mae consistency da Cymru dros y 3 tymor diwetha. Mae hwnna'n, dim ond consistency da, os mae'n rhaid colli, ond na fel, beth allwn ni weid, boys, fel adir ryt yn dod i ben, adir drawt mae'n dod i ben erbyn Japan, neu o fydd y 17 gêm ni wedi colli yn olynol yn parhau. Beth ble chi'n sefyll o'n ni? Fi'n pryderu bach am gêm o Japan herwydd ti'n gwybod be mae rhywun fel Eddie Jones yn fel, a mae'n mynd i cael rhyw fath o tric sydd ni ddim yn mynd i gallu cystadlu yn erbyn, ond fi'n meddwl bod yna bach o ffydd ar ôl y gêm erbyn y Werddon a'r Alban, o'n i'n chwarae lot well na o'n i'n chwarae erbyn Ffrainc ar Eidal a hyd yn oed yn y hydre. A gyda Sheriff nôl, falle, just os mae'n gobeithio, mae just am y haf mae Sheriff nôl am, so eisiau fe hyfforddi Cymru tymor nesaf, fi eisiau dal fe yn Gaerdydd, ond falle bydd hwnna'n dda i just rhoi lot o fel ymdrech just am amser byr yn yr haf i ceisio cael rhyw fath o buddugoliaeth, ond o'n i'n gwrando rhyw bythefnos yn ôl ar podlediad sgrymffoedd a Lou Reed yn trafod faint mor anodd mae i chwarae yn Japan yn yr haf gyda'r humidity a chi'n edrych ar tîm sydd falle diffyg profiad mewn rhyw sefleoedd a chi'n meddwl ydy e'n mynd i fod yn buddugoliaeth os ni'n chwarae yn y modau na gyda chwaraewyr diffyg profiad erbyn chwaraewyr sydd mor y ffordd mae Japan yn chwarae mor gyflym a sa'n siŵr be i ddisgwyl nawr yn erbyn Japan. Wyt ti'n nick bach mwy ffyddiog neu? Na, wel, dwi'n disgwyl ennill llun. Gobeithio fydd y gêm cyntaf. Dyn ni braidd y tîm y Cymru, braidd fel chdi sôn, fel y dreigiau. Dyn ni wedi arfer colli rwan. So os yna gêm tin, dwi'n disgwyl ni colli. Ond, gobeithio fydd tîm y fforddi ywan yn gallu gwneud chydig bach o'r waith a mae gen i amser ywan tan maen nhw'n mynd allan, fflio allan i Japan, ond bydd o'n dipyn o her efo'r just y ffaith fel Andrew sôn, y tywydd hefyd. Ond gobeithio wydd ni yn ennill un gêm. Ie, un beth fi'n credu nawr, gan bod Sheriff yn cael y stint yn to, fi'n cytuno ti Andrew, fi'n gobeithio mai hwn am nawr yw i stint diwethaf yn charge o Gymru, jyst achos mae eisiau'r undeb neu penderfyniad a mae eisiau fe gael rhyddid i wneud i swydd bob dydd, sef y ffordd i Gyrdydd. Dyw e ddim, maen nhw'n ffili jyst dipo fe mewn o mas i siwto nhw, mae eisiau nhw ffindo rhywun parhaol, ond gyda fi wedi cael y profiad yn y chwe gwlad a popeth sydd wedi digwydd ers ni, fi'n credu mae Sheriff yn taro fi fel y fath o fforddwr fydd yn gallu galvanaiso'r garfan a dod yn atwyg a uno nhw fel carfan a gweud sneb yn disgwyl ni ennill. Gadewch i ni fy mas na'r creu bach o hanes. Gadewch i ni fod y tîm sy'n dod ar run hyn i ben. A fi'n credu, mae dod mewn a half penny yn stroke o genius. Achos wrth gwrs i brofiad
ma fe'n gwybod beth yw fel i ennill i Gymru. A ma fe di rhan o'r golden generation na. So ma fe'n gallu dod nôl, reit, ma beth sydd eisiau ni wneud. Fel, bydd y buzz fydd y gwmpas fydd y profiad fydd e'n gallu dod â'r cefnwyr ifanc, i'r cicwyr ifanc, bydd e jyst yn gymaint o hwb. A fel, bydden ni'n rhoi popeth mewn i'r gêm gyntaf na. Fel, rhoi pob peth mewn i ennill y gêm gyntaf na, a wedyn, os eisiau bod bach yn experimental, mae gêm arall yn ei wneud e. Ond targedi y gêm gyntaf na, achos hwnna fi'n credu yw'r cyfle stan ni i ddod ar rhediad ma i ben. Ond dwi'n eisiau bod fi'n gyffroes, achos mae hwnna falle yn air bach rhy gryf, ond dwi'n edrych ymlaen i weld shwt fydd Cymru wneud yn Japan. Yn enwedig gyda ddim Jack Morgan, mae eisiau rhywun arall na. Fi'n gwybod mae Dewi Lake yn mynd i fel captain, ond mae eisiau rhywun arall yn y rheng o sefyll lan a mynd reit. Fi yw'r Jack Morgan am y pythefnos nesaf, am y dau wythnos nesaf yma, a wneud claim i ddechrau yn barhaol. Mae chwaraewyr yn y garfan sy'n gallu wneud e, jyst mae angen iddyn nhw wneud e. Felly, ie, cawn weld. Gobeithio fyddwn ni'n dechrau podlediad tymor nesaf mewn mwd da iawn bod Cymru di ennill yn Japan. Ond pwy awyr, pwy awyr. Reit, felly, cyn gorffen, mae'r sgrin wedi mynd yn sôn, beth sy'n meddwl fan hyn nawr? O ie, hwnna, newn ni edrych dros hwnna'n sydyn. Dwi'n mynd i fod yn dymor da iawn i Gymru, basically, yw'r pennawd fyna. Gwobre am y tymor, felly fi'n credu bydd rhai o'r rhain yn amlwg, felly byddwn ni'n cytuno, ond felly bydd ambell un byddwn ni'n anghytuno. Ond os dechreuwn ni, chwaraewr y tymor o Gymru. Nawr, os rhywun yn bleidleisio yn erbyn Jack Morgan, mae croeso iddyn nhw wneud. Ond dwi'n mynd i weid Jack Morgan, a'i gyntaf. Jack i fi. Ie, fi'n cytuno, ni'n mynd i dweud Jack Morgan hefyd. Ie, mae hwnna felly, hwnna'r un hawsa felly, mas o'r nhw gyd. Chwaraewr ifanc y tymor. Nawr, wnaethon ni sôn am hwn, a wnaethon ni weid tair ar hugen 23 ac o dan ar ddechrau'r tymor, fi'n credu, wnaethon ni weid. Felly, pwy chi'n credu, neu pwy byddwch chi'n hoffi taflu mewn i'r het fan hyn? Fi'n mynd i ddweud, fi'n mynd i dangos rhyw fath o duedd yma, ond fi'n mynd i ddweud Carwyn oherwydd just am faint o munudau mae wedi chwarae tymor yma, meddwl iddi colli rhyw fel 8 munud yn y gyngrair. So mae jyst i bod mor gyson i Gydydd a yn 22 mlwydd oed a gobeithio weld y chwarae i Gymru eto yn erbyn Japan. Nick? Wel, I've heidio mynd amdan Edwards. Gath o tymor dda, ond tymor, dwi'n meddwl, mae'n mynd i dysgu hefyd. Rei geimiau, oedd e ddim yn control y game, reoli game, ddigon dda. Sa'n mynd am blemer i. Ie, mae'n un anodd yn dweud, achos fel ni'n edrych ar rhywun fel Cam Wyned, a gath yr highs a'r lows o fod yn carfan Cymru, wedyn cael ei ollwng o carfan Cymru, wedyn mae wedi rhoi perfformiadau fel am yn ei Gyrdydd. Dan Edwards, fi'n cytuno ti'n fi'n credu ar y degau mae wedi cael gemau anhygol, ond mewn gemau eraill wedyn mae wedi mynd o'r goll, ond eto fydd e'n cael fwy o brofiad, mae ble mae'r Ellis Mi, ond fi'n credu bod fi'n mynd i orfod cytuno gyda ti Nick a gweud ble fi'n credu mae'r ffaith bod e fel mae wedi dod mewn i'r tymor, wedi tyfu fel chwaraewr, a nawr mae fe'n bob tro mae'n cael y bel, fi'n disgwyl gweld y wneud rhywbeth, a mae hwnna'n braf i weld, wrth chwaraewr o Gymru, ond ie, mae pob un i di enwi yn llawn heiddi camoliaeth a clod, achos maen nhw wedi gwneud gwahaniaeth enfawr i'w rhanbarthau. Y llofnod newydd gorau, chwaraewr gorau sydd wedi rwyddo tymor diwetha. Ti'n eich eisiau mynd gyntaf fan hyn? Wel, pob clod i Dan y Cysende, gath o tymor dda,
ond na i mynd am McNally. O'n i'n mynd i ddadle ble Murray oedd y llofnod gorau, so mae'n diddorol weld Nick mynd am McNally. Ond ie, fi'n mynd i cadw i ble Murray. Ie, wel, o'n i'n meddwl, Man the Mover. Ie, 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 na, fi'n credu am y tro cynta ers spel, mae'r pedwar rhanbarth Lenny di arwyddo'n dda iawn, a di arwyddo beth oedd angen arnyn nhw i wella'u tîm. Mae hwnna'n rhywbeth ni'n mynd gweld yn aml. A mae hwnna'n beth da ni hynna. Mae'r ffaith bod ni gyd yn bod ni'n gallu gweld chwaraewyr mae'r tîmoedd eraill di arwyddo hefyd yn arwydd o bethau da mewn ffordd. Felly, da iawn yr pedwar rhanbarth am i'r recruitment nhw haf dytha. A hefyd, haf ma, fi'n credu mae lot o'r chwaraewyr sydd wedi cael ei wyddo yn y chwaraewyr cywir yw rhanbarthau nhw. Buddigoliaeth gorau'r tymor. Nawr, so cefnogwr o dreigiau dyn ni, bydde fi'n gweud gêm cyntaf tymor. Achos oedd ddim lot o fuddigoliaeth yn dyfodol no. Ond fi'n mynd i weid Gaerdydd erbyn Munster. Fi'n credu yn sgil popeth ddigwyddodd yn yr wythnosau ar lan at y gêm na. Mae fel ddigwyddodd pethau yn noson yna, jyst yn magical, fel o'n i'n genus iawn o pawb oedd yn ynglwm dy Gaerdydd am y perfformiad na. Ie, fi'n cytuno. Fi'n meddwl, ie, game Munster oedd yn noson dda, a o'n i sicr di joio ar ôl yn y tafarn ar ôl y game. Ond werth rhoi nod yn hefyd i buddigoliaeth Scarlett erbyn Leinster, oherwydd oedd hwnna'n game dda, a fi'n meddwl oedd na rhyw fath o elfen oedd ni wedi chwarae mor dda ni wedi yn y game o wyth ola, oherwydd o'n nhw cydnabod sut oedd Leinster yn chwarae, a fi'n meddwl yna'n buddigoliaeth da iawn. Wel, dwi wedi bod rhy nais ar y podlediad heno, so na i di mynd sôn am y gwylch ennill yn Glasgow, a ddodd Glasgow colli gêm cyntaf meddwl yn y cynger ers tair flynedd. So hwnna'n dipyn o result i'r buddugoliaeth i ennill yn Glasgow. A'r dydd gwyllt Dewi hefyd. Nad yw'n wych bod ni'n trafod fan hyn bod tri o'r rhanbarthau di meiddi Glasgow, Munster a Leinster yn yr un tymor. As in, pan ni'n meddwl am bopeth sydd wedi digwydd i rygbi Cymru, ni dal mewn sefyllfa ble ni'n gallu gweud bod ni wedi curo'r tri o cewri'r gyngred. Fi'n credu mae hwnna'n anhygol mewn ffordd, yn dweud. Felly, wel, y cwestiwn i'r pimp, mae'r cwestiwn sy'n yna. Wedyn, falle, cwestiwn, so chi'n cael un wish ar gyfer eich rhanbarth chi tymor nesaf, beth bydde fe? I Gaerdydd yw i wneud yr wyth ola tymor nesaf. Ti eisiau mynd ystan eisiau fi fynd? Gei di fynd cyntaf. Fi'n mynd i weid, mynd trwyddo i'r knockout yn y Champions Cup. A i fi ennill y gêm olaf catre yn erbyn y Scarlett i cyrraedd yn y pedwar uchaf yn y cynger. O flaen 8,000 yn San Helen. O, bendigedig. Gwych. Fyddai'n stopo rhannu. Ffantastig. Wel, dyna ni gyfellion. Tymor wedi dod i ben. Tymor hir, tymor blinedig, tymor cymysg. Ond diolch yn fawr iawn i Nick ac i Andrew am ymuno unwaith eto ac am fod yn rhan o'r podlediad. Mae wedi bod yn fraint diolch yn fawr iawn i chi. Diolch. Wedi mwynhau. A diolch yn fawr iawn i chi gyd am wylio ac am rando chi sy'n gwneud podlediad yma gan bod chi'n gwylio a gwrando ni. A peidiwch poeni, byddwn ni'n ôl tymor nesaf a fi'n enw siw bod ni'n rhoi digon o stwff lan ar y gwefannau cymdeithasol i'ch rybuddio chi pan fyddwn ni'n ôl. Ac os ydych chi'n ffodus o fynd i Australia, i wylio'r llewod, neu mynd i Japan i wylio Cymru mwynhewch. Ac, wel ie,
Fi welwn chi tymor nesaf. Diolch yn fawr i chi. Hwyl. Diolch yn fawr iawn, os da. Diolch. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.